Salburumno tabu pati yakalaye pati ni bana romlaimani mangplik kasai phaika tini ahikeno kaisa mangplik kasai phaika duski hatini kami amcheni lukurok tini tipramo thani bana romphaimani dalbidal pati yakarai phaika 27 family 95 butarno tini tipramo thani bana romphaimani mangplik kasai phaika thangi sogika tini pati ni bana rommerokno lamsokna bagi montri Bishiketu Debroma akusungrok thanggino tini opatini bana romthani lamsokma panda lamsokmani mangplik hastewo obono tabuk chongmari ganarek ongli phaika aini bagino tini patiya kalayo pati Duski bazaro chiri kaisa kotor joining program tongo ka joining program o 27 family ni 95 voters chini tipra motha o joining klaika ke jeng borono bubagrani ngai te chini tipra motha ni ngai borono khabai ku lamsugo sudu duski hatio simia sara tripura no omhai program chalui tongo sungti norok nugui mana chini bisikango je basajagrok joto ubni rajnoitik bodol yakari bubagrani thansani mario haijak ke jeng amtei fake joining rok sung buihai khlaya sung aboni bagino chini jara chini tipra sarok jara tini bubagrana hamjagi bubagrani yapri no krak khanyan bagi phaika borokno bisikango bachari wino chini joining program sung khlaika gai borokno khabai khubai sung lamsogo tei agami dino chini tipra sarok banchinan bagi chini busabuti rokni busurokni bobishotni kokno wansugui sung tini borokno yapri sama bagi borokno khabai khubai hambai yaparo